Misija OEBS-a u Srbiji i Pokrajinski zaštitnik građana organizovali su trodnevnu obuku članica nacionalnih saveta nacionalnih manjina. U svetlu predstojećih izbora za nacionalne savete, ciljevi obuke su delotvornije učešće žena na izborima, kao i aktivnije učešće u okviru nacionalnog saveta. Učesnice trodnevne obuke u Vrdniku su članice nacionalnih saveta ili se nalaze na izbornoj listi nekog od saveta nacionalnih manjina. Istraživanja ombudsmana pokazuju da je ženama članicama nacionalnih saveta nacionalnih manjina treba pomoć da bi bile uspešnije i angažovanije u radu. Istakla je Danica Tudorov, zamenica ombudsmana za rodnu ravnopravnost. Tako da ćemo im dati informaciju o izmenama zakona o nacionalnim savetima, neke naznake o zakonu o ravnopravnosti polova i želimo da one shvate kako princip rodne ravnopravnosti može da se prati i u radu nacionalnih saveta, a onda one veštine koje su im potrebne da budu aktivne u zajednici i u nacionalnim savetima. Na predavanjima i panel diskusijama učestvuju i žene koje su angažovane u politici ili se ističu svojim angažmanom na polju rodne ravnopravnosti. Mene su organizatori ovog skupa pozvali zbog toga jer na osnovu prethodnih mojih aktivnosti znaju da sam zainteresovana, da sam otvorena prema rodnoj ravnopravnosti i da je to jedna tema koja mene zanima, a druga tema koja mene jako zanima jeste žena u politici, znači kako mi žene možemo da učestvujemo i kako najefikasnije možemo da doprinesemo političkom životu. Izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina će se održati 26. oktobra, kada će se birati 21 nacionalni savet, od kojih će 17 biti birano putem neposrednih izbora.